Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gus Baldahin Rohma dari kelas 10 IP1. Doa seorang serdadu sebelum perang. Karya W.S. Rendra. Tuhanku, wajahmu membayang di kota terbakar, dan firmanmu terguris di atas ribuan kuburan yang dangkal. Anak menangis kehilangan bapak. Tanah menangis kehilangan lelakinya. Bukannya benih yang disebar di atas tanah yang subur ini, tetapi bangkai dan wajah yang mati sia-sia. Sekian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Putri Wijaya dari kelas 10 IPA 1. Hari ini saya akan membacakan puisi untuk memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-76. Doa serdadu sebelum berperang. Karya W.S. Rendra. Tuhanku,
di atas ribuan kuburan yang dangkal. Anak-anak menangis di lengan bapak. Benih yang disebar di bumi yang subur ini, tapi bangkai dan wajah mati yang sia-sia. Apabila warna dosa dan mesiu kembali lagi bicara, waktu itu Tuhanku, perkenankan aku membunuh. Perkenankan aku menusuk sangkurku. Alam dan wajah adalah satu warna. Dosa dan nafasku adalah satu udara. Tak ada lagi pilihan kecuali menyadari, biarpun bersama penyesalan, apa yang bisa diucapkan oleh bibirku yang terjajah ini. Sementara ku lihat kedua tanganmu yang capai mendekap bumi yang mengkhianatimu. Tuhanku, erat-eratku genggam senapanku. Perkenankan aku membunuh dan perkenankan aku menusuk sangkurku. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Bila itu Taufiq Wahidaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76, saya Rahma Akila dari kelas 11 IPA 1 ikut berpartisipasi dalam lomba puisi. Kemerdekaan itu buah karya Yudhistira AM. Kemerdekaan itu senandung merah tentang putih, tentang bambu runcing Bung Karno dan Bung Hatta, tentang bendera yang mengibarkan gelora, tentang semangat untuk hidup dan mati, tentang langit dan bumi, tentang bangsa yang bangkit sesudah kubur yang rebah. Kemerdekaan itu bukan kata akhir tentang yang silam. Kemerdekaan itu kata kerja sepanjang masa.
tanpa henti, pembebasan tiap hari, nurani dan sanubari, keadilan dan kemakmuran. Setiap jiwa, setiap bangsa, kemerdekaan itu janji yang ditaburkan Tuhan kepada semesta alam. Janji yang diucapkan dopamin kepada otak dan seluruh tubuh. Janji yang diucapkan rambut kepada kaki. Kemerdekaan itu hak bintang-bintang untuk berkelip. Hak fajar untuk melukiskan jingga. Hak angin untuk menggerakkan udara. Hak ombak untuk menghempaskan laut. Hak manusia untuk menegakkan martabat. Kemerdekaan itu jiwa yang mengusungkan dada, otot yang menegakkan badan, tenaga yang menegakkan langkah, api yang mengorbankan nyali, merdeka atau mati.